Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Hari Arifin di sini di channel yang pastinya informatif, yang memberikan tutorial, tips juga trik untuk kalian semua. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara setting jahitan pada mesin jahit hitam. Yang masalahnya kadang benang menumpuk di bawah kain, juga kadang settingan benang kurang pas. Seperti apa videonya? Kita simak videonya sampai habis. Bagaimana sih cara mengatasi jahitan yang kadang menggumpal di bawah? Kebetulan ini saya pakai benang yang warnanya hijau sama warna merah. Benang yang merah ini untuk benang bagian atas, hijau bagian bawah. Di sini sengaja saya tidak mengatur jahitannya. Ini sebagai contoh. Ini seperti telur ikan, keluar bintik-bintik. Bagaimana cara setting untuk benang jika menggumpal di bawah kain? Yang pertama kita lihat yaitu bagian tension bagian atas. Tension bagian atas ya, kita lihat dulu. Kadang di tengah tension ini ada benang yang nyangkut, sisa dari benang yang khusus untuk menjahit. Jadi kita sering cek, terkadang di skocinya juga ada. Bagaimana cara settingnya? Jika bagian benang atas menggumpal di bagian bawah kain, maka yang kalian lakukan yaitu setting benang bagian atas. Kebetulan ini benang bagian bawah kendor. Jadi cara settingnya yaitu kita setting tension bagian atas untuk mengatur benang yang kurang pas di area bawah. Kita coba. Kita setel bagian atas. Saya tidak bisa memberi berapa kali putaran, yang jelas sampai benang bawah yang warna ini, yang warna merah, tidak keluar lagi di bawah. Ini untuk hasil benang bagian atas sudah tidak kelihatan lagi, tidak kelihatan merah-merah. Bagaimana cara setting benang bagian bawah? Yang ini masih keluar warna hijau. Kita buka yang namanya skoci. Di sini ada baut kecil. Jadi jika ingin ngencengin, kita putar searah jarum jam. Jadi kita seimbangkan dengan tension yang atas. Jika masih benang yang bawah masih keluar ke atas, maka tension bagian bawah di skocinya ini harus dikencengin. Caranya diputar searah jarum jam. Ini diputar searah jarum jam. Ada baut kecil. Untuk cara pasangnya sampai bunyi klik ya. Kadang ada yang enggak sampai bunyi, kadang skocinya jatuh.
Kita coba jahitkan lagi seperti apa hasilnya. Ini masih hijaunya ada di atas keluar. Setelah di setel bagian skocinya seperti apa hasilnya. Ini sudah tidak ada benang lagi, tapi masih keluar sedikit. Jadi kita kencengin lagi bagian skocinya. Jadi begini cara setting untuk benang yang kadang timbul ke atas, kadang menggumpal di bawah kain. Caranya begini. Sampai di sini bisa dipahami ya. Kalau masih belum paham silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah. Ini hasil. Ini masih benang atas masih jatuh ke bawah. Solusinya bagian atas dikencengin. Untuk bagian atas sudah lumayan, ini sudah agak menghilang. Ini masih kurang, masih keluar. Terus dikencengin sampai benang bagian atas tidak kelihatan di bawah. Masih kurang. Ini sudah setel. Benang bagian atas yang merah sudah tidak kelihatan lagi. Jadi kalau menggumpal, ingat tension bagian atas yang dikencengin. Caranya diputar searah jarum jam, diputar ke kanan. Jika mengalami benang menggumpal di bawah kain, kita coba lagi. Ini hasilnya, benang bagian atas sudah tidak keluar. Yang ini benang bagian bawah yang diskoci masih keluar. Kita kencengkan lagi. Kadang orang salah dalam mengartikan benang lari ke atas yang disetting tensionnya bagian atas, itu malah tambah parah. Kadang yang menggumpal di bawah yang disetting malah diskocinya, itu malah tambah parah. Oke, bagi yang belum subscribe, monggo di subscribe agar tidak ketinggalan berita atau tutorial terbaru dari channel ini. Bagi yang sudah subscribe, semoga ilmunya bermanfaat. Ini sudah hilang. Untuk benang yang dari skoci sudah tidak muncul lagi. Nah, ini sudah hasilnya sudah bagus. Benang bagian yang hijau sudah tidak kelihatan, yang di bawah benang yang merah sudah tidak kelihatan. Jadi saya ingatkan lagi, jika jahitan menggumpal di bawah kain, maka tension atas yang di setting atau dikencengin, diputar searah jarum jam. Jika
benangnya ya, benang bawah yang diskoci kelihatan di atas, maka kasarnya lari ke atas, maka tension yang harus diperbaiki atau disetting atau dikencangkan yaitu tension yang di skoci ini. Jika masih benang bawah atau benang dari skoci ini masih lari ke atas, kita coba angkat bagian plate yang ada di skocinya. Kadang ada benang yang tertinggal, jadi ini dibuka dulu, gak apa-apa, diangkat gini, diangkat lalu ditiup sampai benangnya bersih, baru dipasang lagi, dicoba lagi. Begitu cara saya setting jahitan yang menggumpal atau tidak setel. Oke, jika sudah dimengerti, alhamdulillah. Jika masih belum paham, silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar. Cukup demikian penjelasan dari saya. Demikian tutorial bagaimana cara setting benang jika menggumpal di bawah kain, juga jika benang lari ke atas. Saya ingatkan lagi, jika benang menumpuk di bawah kain, hal yang harus disetting atau tension yang harus disetting yaitu bagian atas. Kita putar searah jarum jam atau diputar ke arah kanan. Jika bagian benang bawah muncul ke atas, maka yang disetting bagian skocinya. Di sini ada baut kecil, ini baut yang ini kita putar searah jarum jam. Oke, jika sudah mengerti, mantap. Tinggalkan komentar di bawah ini jika belum mengerti. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, ajem.